Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене хавхалантарас тӗллевпе Чӑваш Енре «Салтака ҫыру» акци иртет. Унта шкул ачисем, волонтерсем хутшӑнаҫҫӗ. Акцие Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. В преддверии Дня Отца мы хотим от лица Чувашской Республики, от правительства, от Союза женщин Чувашии поздравить вас с предстоящим праздником, сказать вам огромное спасибо и низкий поклон. Ҫак паттӑрсем умӗнче хальхи вӑхӑтра кашниех пуҫ таять, кашниех вӗсене тав сӑмахӗ калать. Хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр вӗсем тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеҫҫӗ. Вӗсем – чӑн-чӑн арҫынсем, вӗсенчен тӗслӗх илмелле. Николай Фомин шӑпах ҫак йыша кӗрет. Шӑпӑрлансем ҫырнӑ ӑшӑ ҫырӑва вӑл тимлӗ вуларӗ. Юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗнче ҫӗршывра Ашшӗ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. «Салтака ҫыру» акци госпитальте выртакансене ҫунат хушмалла. Чун хӗлӗхӗсене хускатакан ӑшӑ ҫырупа пӗрлех пылак ҫимӗҫ, хитре ӳкерчӗксем. Вӗсем Санкт-Петербургра сыватмӑшри ентешсене сипленме пулӑшмалла. Колян, давай чипер, тӗл пуличчен. Спасибо. А, давай чипер. Эпир килетпӗр кунта, то есть эпир кунта ҫӳретпӗр, килсех тӑратпӑр.